Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī, tei ʻō nei ā tātou i te fare ʻoire nō Punaʻauia nei, tei mua atoʻa te tāvini te tahi atoʻa metua nō te fare haʻapiʻiraʻa Faʻaʻui Māʻohi. ʻIa ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na, tō te ao Māʻohi, ʻia ora na, tō terā motu, terā motu, tō Tuhaʻa Pae, ʻia ora na, ʻia ora na, ʻia ora ua, ʻaronga, ʻaronga tō Tuhaʻa Pae. Te tahi uiraʻa ia Pierrot, i roto i te faʻanahoraʻa nō te hepetoma tātou, nō te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻōmai atoʻa mai ʻoutou te fare haʻapiʻiraʻa Faʻaʻui Māʻohi nō Punaʻauia nei, e aha te tahi manaʻo mātāmua nō ʻoe? ʻAe, te manaʻo mātāmua, haʻamāuruuru hoʻi e te feiā i faʻanaho mai te tuhaʻa, nō te mea, taime mā, nā hea parau. Terā te tahi taime nehenehe ai mātou e faʻaʻite, haʻapiʻi tā mātou mau tamariʻi i te parau hoʻi nō te iho tumu. ʻIa oti, haere mai ai rātou i mua i te taʻata, e faʻaʻite i te mea tā rātou i haʻapiʻi. E riro atoʻa e nō muri iho, e nō rātou iho ā, e māʻa atoʻa hoʻi nā rātou i ʻamu noa rātou i tā tātou peu māʻohi. Manaʻo ʻoaʻoa rahi roa ia. E mea tano ē ʻia tāmau noa hia te faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe te mau tamariʻi ʻia faʻaʻite, ʻua ʻite atoʻa rātou i te rave i tā tātou peu māʻohi. ʻUa roa te taime nō ʻoutou i te faʻaineineraʻa mai i te mau taureʻareʻa? E haʻamata ʻē na mai mātou i te ʻāvaʻe Māti, ʻāvaʻe Māti ra. ʻAe, ʻāvaʻe Māti. Te ʻōmuaraʻa nō Māti i haʻamata mai ai mātou, e te toe mau roa. Teie nei rā, pauroa te mea, pauroa te mahana maha. Mahana maha i roto i te hepetoma. Faʻataʻa hoʻi ia terā taime avatea, mātou e haʻapiʻi ai te mau tamariʻi. Pauroa te mahana maha, mahana maha. Teie nei, ʻua tae hoʻi i te hopeʻa, ʻua tae terā ʻōpuaraʻa i te vairaʻa. Teie nei, tē vai faʻahou, tē vai faʻaroʻo atu, tē vai faʻahou ra hōʻē ʻōpuaraʻa, terā mahana nō te ʻānani. Mahana nō te ʻānani. E ani atoʻa mai mātou e haere atoʻa mai tā mātou mau tamariʻi. Te reira, te reira. Ia, mea faufaʻa ia. Mea faufaʻa roa. Mahana nō te ʻānani, mea faufaʻa atoʻa. ʻIa ʻite atoʻa tā mātou mau tamariʻi, e haʻapiʻi te mahana nō te ʻānani. Nehenehe haʻamāramarama hoʻi ia mātou ia rātou, terā, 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 terā. Mai te mea ani faʻahou mai mātou, haere faʻahou mai e rohi te pae, ʻaita e fifi, ʻere, te reira. Nehenehe atoʻa e ʻori, nehenehe e haka. Tei te feiā faʻanaho noa ra, tei te feiā faʻanaho noa. E aha te tahi poroʻi nā ʻoe, te mau metua nō teie mau tamariʻi, ʻaore rā, te tahi mau metua tā rātou mau tamariʻi, ʻaita paha haere faʻahou ra i te haʻapiʻiraʻa, e teie nehenehe e parau e haere mai i roto i teie piha haʻapiʻiraʻa? E, nō te mea, nā hea parau, fo tātou e feruri i te ananahi o tā tātou mau tamariʻi. E moʻemoʻe atu tātou, ʻeiaha tātou e vaiiho noa mai ia rātou mai te ʻōvere ra, ʻaita e ʻohipa, nā hea rātou, feruri ātea tātou, feruri ātea tātou, ʻa hiʻo mai, tē vai ra te pū faʻaʻui, nō te tātararaʻa i terā hoʻi mau tamariʻi, e taʻa hoʻi ia tātou, mau tamariʻi faʻaroʻo ʻore riʻi, tē faʻaroʻo i te parau, faʻatura ʻore. Nā te pū faʻaʻui e rapaʻau terā mau maʻi. Nō reira mātou i haere i te pū faʻaʻui. Nō te rapaʻau i terā mau maʻi. Faʻaʻite atu ia ʻoutou. Mea rahi te tamariʻi ʻua roaʻa te tōroʻa, mea nā roto atu i te pū faʻaʻui. E te mau tamariʻi e haʻapaʻo maitaʻi, faʻahoʻihia e mātou i te mea, i te collège, e te lycée. Mea rahi tā mātou i faʻahoʻi, e ʻua noaʻa tā rātou bac. Haere ra te tahi tataʻu mūtoʻi farāni, auē, ʻoaʻoa rahi. Nō reira, mau metua. Mai te mea nei, ʻaita te mau tamariʻi haere faʻahou i te haʻapiʻiraʻa o te hia, faʻahoʻi mai ia mātou. Tē vai ra te haʻapiʻiraʻa tōroʻa, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa te parau nō te mau rāʻau, hāmani te rāʻau. ʻAmuraʻa, e te soudera, e te vai noa, te nira ʻahu, te faʻaʻapu, te nanaʻo, e te reo, e te reo, e te peu māʻohi. E hiʻo i tā tātou mau tamariʻi nō ananahi, e aha tō rātou huru, tō ananahi. Māuruuru maitaʻi Pierrot. Nā reira, māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle.